Hai teman-teman, kali ini aku mau membuat slime. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah lem bovinal, aku pakai 2 ya. Ada air, aku pakai air biasa. Ada wangi, aku nggak, terserah ya kalian. Nggak pakai so kalian ya pakai apa enggak. Dan juga ada sabun cair. Kita ada tamu dan juga ada gom dan instonya dikit aja aku. Terus ada pewarna, ada body lotion. Alat-alat yang kita butuhkan adalah spatula sama pengaduk, terserah pakai spatula apa enggak. Ada wadah. Nah, langsung saja kita buat. Let's get started. Nah teman-teman, ini dia. Pertama-tama kita masukin lemnya. Clear dulu ya ini ya. Terus yang kedua kita kasihin air. Kalau kita masukin airnya jangan banyak-banyak ya. Terserah kalian. Udah. Segini ya masukinnya. Masih kurang. Ini aku bikin slime itu banyak ya. Jadi kita aduknya pelan-pelan. Karena aku takutnya itu tumpah. Aku gak tahu ini lama-lama cair apa enggak, atau ini nggak jadi ya, filenya nggak jadi gitu. Aku nggak tahu ya. Aku cuman ngarang doang, takutnya sih nggak jadi. Udah, terus kita kasihinnya tuh kasihin sabun aja ya dulu ya. Aku pakai sabun ini aslinya ini bukan Lifebuoy ya, tapi wadahnya doang yang Lifebuoy. Terserah kalian ya sabun apa. Terus yang keempat kita kasihin wanginya. Udah, aku dikit ya ngasihnya. Udah, kita aduknya sampai merata, wanginya sampai kesini.
Udah, kita masukin body lotionnya dikit aja ya, nggak banyak-banyak. Oh, sudah ya. Aduk sampai merata ya, sampai tercampur merata. Karena kalau body lotion itu nggak bisa tercampur ya, lama banget ya kalau tercampur. Nggak apa-apa ya, ini udah gini. Nah, ini udah gini, kita kasihin gomnya langsung aja ya, gomnya aja ya. Aku takutnya nggak jadi nih teman-teman. Aku mau tambah lemnya. Ya gue ya nggak semua sih, 2 aja. 1 aja kalau bisa. Nggak tahu ini gagal apa enggak, aku takutnya gagal baru membuat ya, soalnya gomnya udah habis. Diaduk, udah mau jadi ya, tapi lama ini kayaknya jadinya. Yaudah guys, aku mau beli sabun dulu ya, ditunggu ya. Teman-teman, maaf ya kalau lama. Ini sabunnya. Udah.
Ini nih teman-teman, udah mau gumpal, tapi aku harus pakai sabun lagi ya. Nah, aduk lagi. Ini udah mau gumpal, cuman ayo kita kasih pewarnanya langsung ya. Ini warna biru, nah kita di warnanya ini nggak ada tuh, 4 tetes. Yuk kita aduk. Aduh, nggak tahu ya ini berhasil apa enggak. Lagi lengket banget. Kita kasih install ya. Nah, kita aduk kembali. Ya, slime-nya gagal. Ya. Aku mau buang sedikit lah. Oh iya, baby oil. Aku mau kasih baby oil aja ya guys. Bisa banget.
Ini teman-teman baby oilnya. Aku takutnya nggak gumpal nih. Oh. Ini aku mau kasih baby oil ya. File dong soalnya. Tapi nggak apa-apa lah. Aduh, sabarlah. Sampai tumpah semua, kebanyakan. Sampai tumpah semua. Karena aku soalnya bisa-bisa aja ngarang ya. Kalau ngarang kan biasanya kan gagal. Kalau yang itu sih berhasil tuh. Tak aduk pakai tangan aja ya. Ini kekurangan gum ya. Oh no, ini emang file ya teman-teman. Beneran ini.
udah tidak ada. Gomnya ini habis. Nah ini nih slime-nya, slime file. Ini file beneran. Mau nyari gomku dulu deh. Akhirnya masih ada gom tersisa. Ya, ternyata ini gom yang tersisa lagi. Sumpah nggak nyangka ini emang. Wow, ini udah berhasil. Slime-nya udah nih teman-teman. Yeay. Akhirnya slime-nya jadi, aslinya tidak file ya, karena gomnya ini habis jadi kayak file gitu, tapi sekarang udah enggak. Akhirnya aku kira gomnya udah habis semua, ternyata masih ada satu gom yang tersisa. Nah teman-teman, tuh teksturnya enak banget. Ini memang masih belum jadi, tapi udah teksturnya udah terasa banget teman-teman. Akhirnya slimeku tidak file lagi. Tuh slime yang file aku ambilin nih teman-teman. Ambil ya, biar kok ada lem tumpah teman-teman. Aku mau kasih ke ini ya. Aduh, aku sampai banget, tau gak sih porsinya ini. Kelamaan bikin video ya, kelebihan dari 14 watch ini udah 24 lagi, udah menit ke. Aku capek banget lagi. Aku tetap berusaha agar slime, ternyata iya slime-nya udah jadi nih teman-teman. Tuh teksturnya enak banget deh teman-teman, teksturnya enak banget tuh. Aku harus bersabar ya buat ini. Terus yang lebih enakan sih, teksturnya itu lebih enakan slime yang ini sama sih ya, tapi aku sama-sama gemes banget, tau gak sih. Tapi aku masih suka slime ini emang kayak jelly gitu ya, yang terus yang ini lebih besar banget ini karena bahan banyak kan. Nih tuh kayak barel. Aduh, udah telat. Ayah dulu ya, aku mau bangunin ayah dulu karena dia mau bekerja. Thanks for watching, jangan lupa like, comment, share ke teman-teman kalian, dan yang paling penting subscribe. Aku nggak maksa. Jika kalian suka jangan lupa like dulu ya. Bye bye.